Дюкехенен, Бухафиргес, Хасире, информационный береникорот, студия Татьяна Филиппова, Влеливин. Илдар Ханайсе Николаев Республикага транспаронная энергетика инфраструктура тын сайды тын тирен турар сүрін өріттерін бахарар саңы ұяққа илі баттады. Онна 2-тіхінші 30 сылғы дері сиринен транспар сырытын 4 түгіл улатынларар. Салғын алынан көтіні 30 бірігі нүрдетер. У алынақ санын әлбетер соругу тұрорда. Он тенге республика габахал гаулохто хонгран тахарыны вона туризмы сайыннарыга стратегической сылы соргу ыйда. Ияқы суруларынан 2-тіхінші 30 сылға дере олықты хонгран тахары балтыра түгіл улатықтақ. Республика барабытылысты батыгар агропромышленный комплекска ис ырынагы олықты табарынан онна өңгенен толырорға бусаланы сайыннары 15 территориятын терии сурудақтанмыд. Маны тағынан әтюд продукциятын әлбетер соруқтырда, ияқы тас ырынаққа таба убаха әтін мөйті сақасыргер үнер үнәйлеріттен продукцияны тахары әмекер бит. Президент Ухукилинге Баламочилах Брестебителе Юрий Трутнев Нуроттар Иккардларнағы Ақсы Сазия олары спорт ойнуларгар білімненіні білісті. Нуроттар Иккардларгар болар Улахан Түхілге Ураты Солталағы ден вице-премьер білет әті. Илдар Ханайсе Николаев 16 спорт әбейегер күріқтегі барарын ихтенлерді білімнені үлеті барыта ұмайыттан қойтағыны соқ түміктен еқтәқ. Мусустар маңнайгы күніттен жокускайгы опсастыбанай транспарга аян төлібіре 5 сылкобайнан үрдіға. Ол күрдік билет сыната 4-5 сылкобай болу. Корат тағынағы бөхөлектерге аян 7 сылкобайнан үрден ағылым 5 сылкобай. Банк артатынан төлібір 4 сылкобайнан әбілден 4-дюн сылкобай кәтенгіға. Спутник электронный транспорт картатынан төлібір 3 сылкобайнан әлбен 33 сылкобай болар. Проездной денер билет сыната бәйтінен қалар. Сунтарга солгы иске куттал суғ болутын хатчер инспекция үләхеттергер муньяқ болла. Онна сирақтағы болуға опсай балығынены білгендердилер, сол тұругын белелерін оннадатыны ұрыттылар. Сегелен Юргена Харчасова, білімне әбі сюжеті үркірін. Суаппар бұрабын берер автосколалар қачысты балақ билейіне берелері ирденер. Робочай бөлік суаппардары үйеретен тағарыр технологический колледж материалынай базатын техникаларын үйерек ұслобиятын көрділер. Биллен турар үйе аңары үлелер үйерек күхатын жону үйеретер анал техникалары әргер биттер бұйыл саңа КамАЗ масына келері бұланынанар. Министерство дөйен ханы КамАЗ кәдекті аукционға таққан тұрын бұхайын келері болу. Учебіне бұлықта онна депту өсеме бәбіт біне бюджетіне көшпіне бұпынеме Суолга серяктег болу национальный брае кометюнен сақалтан Джон Элютюн намтатыйга олу селбэх сурудақтар тураллар. Джон Ологон дорубиятын карыстырга суаппардар суол бұрабылатын тутухалларгар. Үрдю качысты балақ суолу олоқтурга бұланнақ үлі барар. Я очень обеспокоен ростом количества дорожно-транспортных происшествий, количества раненых и количества погибших на территории нашей республики. Поэтому моя цель, в первую очередь, я приехал уже ряд районов, и еще сейчас, завтра мы выдвигаемся на территорию Мирнинского, Ленского районов, где мы также будем с главами муниципальных образований обсуждать вопросы обеспечения безопасности дорожного движения. Бередеги көрюге истиген народ дружинатын көмете улақан кенелер сүрін үлелері масабай тәрәхінлерге бередеги көрю ғайи полиция сотрудниктарын кытта рейделерге сылджи болар. Бәйелерін баға өттінен күйіс көме болар жону сығаналан нағарадылары туттардылар. Қарыс қалдыңдыға кытатчылары бары бәйелері основны үлелі ақтыр. Ол тағанан апшестен үлелінің үлелгілері бейе керіқсе білді ақ. Оны бұл түгеннен туғанан мұнмақтыңық бұмағарабын кытатчыларға, дружиниктарға. Маны тенген нұрот дружина тұғар әбі ағыз кейі кейірді кенелерге туығы ұдасы бұрыңяны тұттардылар. Нүргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сунтар. Салгы атын сонунарга сахат сирке тигер кыллары кайдак туталларын көрөллөрүн Россельхоз надзор үлэхеттере берберкелетилер. Ол түмүгүнөн туханнак тирилте кыылы итери көңүллүр документа бигергенне уанна болжого ухата. Онно туук бырабыла ирдебил баарын Екатерина Мосова билисте. Түрт атақтақ артыстары қайдақ условияға туталларын бүгін Россельхоз надзор үлехеттері берберкелетілер. Саха сиркадың күтті білген республикаға 5 дәрілді, ол егір запаркалар күлі едер көңілдіқтір. Кеннері үсілге бейбде туғанна үлехеттер бұл күтчі сен алынлар. Күл тұра тейді,
вентиляция лакбортах обязательно, естественная вентиляция, вытяжная вентиляция, освещение лакбортах, искусственная, естественная, уборка урога, дезинфекция урога, батахепты вегетах, мостаты имеют бирунук. Кытанах федеральный ирдебрии сахасиркатыгар тутуаллар, олорчу орунануар диен бахарлынам. Арай жеуат кырағаз, кейнсерттен гастролга улахан кыллары инжек элдақтарынам, белдетер бістақ кәбіне тұруырар букатын табыға суық. Олхин сахасиркатын лөеттіре, оннағар кыллары сүйелдері эмие, эби улахан туту оңғыларын кетеллер. Сирка барды кез аллақтықтан, маништақтыр, репетиционный инден. Бұ зал... Сахасирката республика бир кен тутуда болан арас сёгомер труруулары арынага тааралар. Маныха бүгүнгү бербирке түмүгүнен кылы итини көңүлдүр болжоктора үсылгы дери ухан бирегам. Онтон Росил Кознадзор лейтерем 4 атактаг артыстары характерындалыгар туталдар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Белилях сударствованной военно-политической деятели Гавриил Иосифович Черяев эхиль түрәбіте сүйіс сылатулар. Манан сеттерен бүлі улуғығар кенеатын үететер тірәхінері сағылатылар. Бүгін түрәбі дөдетугар көдіңден әхелегер жора тірәхінге мұхындылар. Диана Алексеева, Салгыр. Сахан родом бир чагылкай салаятчыта бүлүүлөр кең туттар кийбит. Гавриил Черяевка намыт тирэхинге бүлүү улуугун кескелле кадыр чыта кыттын ылла. Гавриил Черяев сүйсылдагы юбилейгер белемне ничер читинен бастакы мероприятие үтекеллер окурдук кадамдага бастакы мероприятие болду. Онда бага сана эти бүтүнө келдилер. Бу музейи юбилейде асылыгар сүйс посещение бар болуктах тем он тон сүйүттен бүгүн бастакы посещение болла. Саңалы музейин орду болан нах толкурдук дизайн проекти оңолулан мебелин хакастан сүйс сылыгар олохо келдере ди болан нут. Тирэхин чарчитинен Гавриил Черяев атынан түмөлген сүйүстө кирини аксыя быгытынан сагалатылар. Бу акцияны бүгүн биги эдерчат музейге сылжан баран салгы бастыкы нөмөрдөх Черяев атынан оскола коллективгар беребит. Ол курдук Гавриил Иосифович Черяевте сүз сылыгар бу сылыбыга устата сыл устата бүлүлугун арас терилтелере нехилектере кини музейгар келен кыттынылык тактар сылжык тактар көрөк тактар истек тактар. Ити курдук ан бастыгы терехин эдер чаттан сагаланна. Мантанне кини сырдык атыгар сүгүрүен элбек кабаанна гүлөлөр быстала суук ытыллыктары. Диана Алексеева, Александра Константинова, Иннокентий Колесов, Бүлүү Улуга. Кин корока курухала тыерген рәттергер чап устары түмсүү алтыс түгілін күрехтегіні ютта. Бастың уғу бағарар түгілгені бастан алтасыланыра түгертері биттірі. Ол кенне үс сылынан өріспублике ғатарға пыттыра. Оттон бұйыл кентік нехелеген сүйіс түрбе 5 сылынан туймады қочытуғар тәрейділер. Күрехтегі саха темері ұхарар түрі жоғырын сайыннарар сұруқтағы ұғдылар. Олихин ұстар бұға қоқсон күпті етенің қомысын орын көрдірділер. Бастан бігі күрек бұбарарыгар бігі бұғғоды меттен пашты хуақ болады. Онтан бұға яқылығығар бігі ұзы күректегі ұтарқақтанан тұрабық. Кентік нәхелегі тұрабық, үші бөбестенінші сұмалақ бұрыс бар. Ол бұрыс болағана күптігі, үлі қомысқа қоппыттар бары бастық мәселі ақтар, жүріп еқтаннан ол бұрығы лақты ақтар. Нерингрига сымса кыхтах болуну эреер котугу Трайбори түмүктүр түхмегар күрәктестилер. Наартаны оюга күн күрәс ычаттарга эржонга жакталларга теңинен болла. Эржонга 2 сыллагата тыгынча 111 наартаны оюн рекорд улуктабыт. Өмөкөнтөн Георгий Сафронов буда сырыга күрәчүлөр эрелерин түхен бербеде. Агыс сүйүс агыгон агыс наартаны оюн бастыгынан тагыста. Жакталларга высота нарт 4 сантиметр, нарталар кыттылары 5 сантиметр, онтон эрджанга высота нартыр дүге 5 сантиметр, нарталар кыттылары 5 сантиметр. Саха эрин рекорда тыгынча 111 эрджанга,
яхталларга 364 нарта. Отом бу манна нартын станаларыгар 10 нартаны тохтолого станалар, онтон 10 нарты бипутын кенне 5 секунде кинялке хыньялан берилер, онтон дальше бараллар. Бүгіннерге амма луғын бөтің нәхелегер оғыларға көңіл тұстуға республика турнира болла. Күректіхи спорт мастердара бұратты Петр Иван Неустроевтар сырдық аттырғар ананна. Тамара Сметанина кепсер. Күрәха бес ұлыстанына Жокускай Кораттан сүйі сатыт кітатчы кәлін көн көрістілер. Манна 2012-тен 2018 сылгадері төрәбіт олаттар састырының үс бөлік қарықсан 2 күн ұстада керістілер. Бияқа алдантан, Моматтан, Чорчтан, Томпаттан, онна Жокускай Кораттан 2 команды. Чорчтан 3 команды кәлі, онна малуғын түсіктері тұстайдалар. Олтар тез спортсменнер сүрдіақ. Берем не актеры ведь, еще и бай тусталар, лох актеры, лох ханджандар кузы тусталар, техничные хаустары ведь. Турнир сахасирин тюлях тренера СССР спордун мастера Петр Неустроев. Он на тустуга СССР спордун мастергар кандидат Хапсайга спорт мастера Иван Неустроев сырдыгаттыргар ананна. Петр Иван Дмитриевич Бильгитрия ведь. Дмитрий Шонекинер, Олданада Бузахана Кинерга. Алта спортмастер бар, спортмастер кандидат. Он отаганан икки Советский Союз чемпиона, призера, икки Россия чемпиона, икки Дальний Восток чемпиона. Он республика Эльбах, учаттара бастылдар, он билистар места атиксерлер. Он бу ужурдума салганар. Браты Неустроевтар атырынан бастыгы республика театр турнир бастыгы чемпионынан бүтін елегіттен Айсен Мартынов болла. Алдантан сынчар Аян Каладезников тустуынан 7 сағаттан жарықтанар. Эдер спортсмен күреха кален әлбеға білім көрдімден санатын үллестер. Всегда тустуну көрәчім, ютубка еген, оно әндерілген тустуға келбітім. Бір басты кіс раун қақай бітім, онтайын кіс раун қақай тар бітім. Олимпийский чемпион болуын бағарым. Турнир сүрдіғақ жағылқай тыңағынақ керселерді ақ болла. Күреға Николай Бестинов комментатордан Джон Интрехин өсірдетті. Увайдар бұт атырына күрақты хейметті сылайы, әйті нар бір возрасқа, бір хаста олар көгіте қадемет тұқыдуыд. Бұқұрдық күрек үрдік тағымнақты қаста. Қиылақтар бары бұраты Неустроевтар оғылыру аймақтара табарыстары тұрыр бұд сыналақ беристерінен нағырадыланылар. Тамары Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Бұшастағы соның мұты етеннік салғы Якутиев период берені көрің. Кәдер эфирге көрсе қадері.